E vai col nuovo Taranto No, questo costo troppo Prostima volta Parcheggio perfietto No, ma dai, guarda, guarda Molto male E vai, che adesso che c'ho il sottomarino Spacco il cuore a tutti Ah no, eh no No, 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 no Sottomarino è un po' più avanti Adesso ancora un carro armato, porca paletta E due E vai, nuovo Taranto Questo qua Cannone e mitraglia Non due mitragliette Adesso questo qua Vedi che danni fa Min Maria, che bello che è I'm touching myself tonight